2015 Junior Eurovision Song Contest is Malta! Voċi eċċezzjonali u wirja impeccabli l-kantanta Maltija Destiny Ciucuniere rebħet il-Junior Eurovision Song Contest li sar fil-Bulgarija s-sibt filgħaxija. Dan bil-kanzunetta tagħha Not My Soul, miktuba minn Destiny stess, Elton Zarb u Met Mushu. Dawn tal-aħħar huma l-istess nies li fl-2013 kienu jiffurmaw parti mit-tim ta' Gaia li għall-ewwel darba l-pajjiżna rebħet il-Junior Eurovision Song Contest. Destiny ġabet 185 punt. Dan huwa l-akbar ammont ta' punti fl-istorja tal-Junior Eurovision Song Contest. Kollox ipparteċipaw 17 il-pajjiż li minn 8 pajjiżi minnhom Destiny irnexxiela ġib 12 punt. Il-vuċi ta' Destiny saħret mhux biss lill-udjenza preżenti u lil dawk li kienu qed isegwu l-Junior Eurovision minn fuq it-televiżjoni imma anke lill-ġurija li minn għandhom Destiny ġabet ukoll il-punti massimi. Fl-isfond ta' dan ir-riżultat kienu ħafna dawk li waslu l-awguri tagħhom lil kantanta Maltija fosthom il-Partit Laburista li feraħ lit-tim kollu Malti tar-riżultat li ġabu lura lejn pajjiżna.